delicious mini snack. ये है उसका प्लेट Ningkan pokep sa silo. Article 244A. Ibiha baru presir kepra. Rongkhelan sir kep ningkan pen. Halabang suhut autonomous state ilitum Karbianglong di Masau Panta Pilo. Hasi join kia garu atum han gi pia hutsi nang pira pet lo. Amat Karbianglong asor. Election ke hai atum. Halabang suhut ake hai sotrosing terot. Ake hai soy terang. Ake hai Dhoniram Rongpi. Ake hai Joysing Doloy. Atum hai hoi. Labang so a autonomous state deng de dek lo war chor lo. La pen pot non ge ilitum ningkan pokep so selo ke kache hang chu sita non ke long le dek lo. La hello joy ke banang e pi hot ke claim ke long nang ye hot long lok hot ke deng dun dek nang ji la en dek nang ba kam claim dek nang la ilitum ki lu lo la si bang kitab lo tok mikiro kora tok la pot si la bang so mikiro kora kapawidet dia fansi ni tum APHLC ke claim la sila autonomous state nang piserak no data election hai de ticket ni tung akam na claim ni de ti non ke hai tang atu mang claim glider lo la sini tum la sini litum an ke chepang jir pensi hunger strike pensi dak ni tum je song lo la ison ke number 2 bang ke autonomous council bang aphangating sing sidul aja kong pangtang si autonomous council dobom nangji ni tungipu amat non 125th constitution amendment along haladaki puke six schedule autonomous council ke autonomous walam kita pavidet po but do sita pedujong jong po Ponjat at tingpep, pagiplang det po, pagihuman det po, pagimbar det po. Itong autonomous council ke langgam etla te state aja kong tado land and revenue aputhak ke state aja kong pura si itong council along do. Anke non la autonomous council po anakang tang lapan non ke ponjat along si nang pisundun tuki po si non 125th amendment along the food. Lapen lanjut takalilang. Laki claim ta 280 pen. Poisa ke long dia pan buamat. Halap 280 article 280 ke ponjat lapen municipal board atau pan. Haladaksi itu mana nanget tap dunji pun. Na pisu na kamlo. La sini tu pulo 280 lapen 275 ta ke government khas le along le pen an. Encroacher satu ampan eviction ni. Seta Supreme Court order ating ben. Order do eto lapen Supreme Court ke sita putulo je tribal tu mangge eviction nang di pu. Lasin non keronielong tribal atum do hada. Karbi tado, Garo tado, Diwa tado, Dimasa tado, Boru tado. Apot alang litum mangge eviction nang ne. Sitahala encroachers tribal kali atom hanan ke eviction akan ilitum ke pugen ni tum election hai hedet lang apot ni tu pudun chot hen lo ki onji non jok sinili tu civil atom yok si turpak lo pulo tangte lake alama bangke communal riot si itu tuji atema la bangke lo kali det ko lake itum are lo itum riding jiwan det ciplang det ko lo teng hala election ke hai tum si police ang si alang litum si eviction nang police long le pugipu kopia pasi ke long le de kai kita puya tuliram rong hang ben himanto bisa sorma ke muso solo pusi pu bonde latung cek kroy upu bonde kopia pasi non tuliram rong hang ke CM nang kroy kripu pia polo gupu pia pasi government asam government tum nang kroy kripu pu alama mangge ke kroy kriali alang litum la kicia dom han eviction ingtung te election hai unedet na pu atema karbi la pending long rat ke do an ke non ke ake ong ke
60-70% ke BJP apan ke ading dok delo APHLC long situ la si alang litum la si kapere alang litum APHLC apan kapere si alang litum eviction ta hai tu the la pen BJP APHLC apan kapere si APHLC apan hunger strike ta da kapedoji apan alang litum permission ta na pi hai he usuka tu puan proses ke da akaprek tum proses dam lo hunger strike ta dulu ASBC tum da ala tum han ke 2000 pe ditane tu APHLC han di 2000 na epu binita dak pen turnon ko sini tum han na epu seta ladak la Rongkhelan budil ha Rongkhelan up rong asara tum ke ni tum han permission ng piat lo athema lag dak school ta non ke avidet lang ke incur check lang ke te school ingpu pelang ke la po si alang litum ta permission ng kai men ke gai da unlo lagi council tum ke parliament ke la si 280 men lo te paragraph 3 clause A along halada union state halada ke top tu la si union comma state comma autonomous state or autonomous council pada kapun dan nangi pusi nilitung pini dah kepu lapen hala anon sorma a komiti ke bang huta la sini tum lo ke pidun lapen anon sorma ta esona bangke deng det lo hala nitung ke hang tu panchayat nitung ame thanga panchayat tu article 243 D along ke top by whatever name called amen a link ta me kiada kitum pan ahuwang ng pidet lo la potsi hala swat teng bensi karbia to man ke servan kep donangi kukia to man ke tulsung waisa donangi di mahasaw to man ke raji nai sokho donangi lapen ke rengma to man ke njang tirupuniu songsat ven ku donangi lapen siama to man ke mukpom chauhuban ku donangi khasia to man ke dorbar snong ku donangi garo to man ke songkho dil kapa ku donangi boro to man ke gamiaria fat ku donangi lapen iwa to hanta amen halatung datu along benda terek etlo sita non kabujat la BJP atau apa autonomous po bang epidobo mi bini sita ke kacari nang ke ponjat allo pen la populate lagi autonomous ke lagi ke dojong jong lo non ta asamang dong autonomous council po hadak do Assam state pen kapincong autonomous council amen autonomous council halahi anga yakong tabi lason si itum hanana pincong ipulasi nilitung ipuge ilitung Karbiang Long Autonomous Council di Mahasaw Autonomous Council Borolen Autonomous Council lapen akaprek Autonomous Council proxy ako dolang kadowi kep latum hanan aprang ating pen at ajak kompitubek nangi lapen six schedule angding pihini angding so proxy pen election council election ka pindoji apan voter list ka silam ji apan alo silam serak nangi high court da order piet lo ningkan proxy ta ka dam tu lo non anta diklojon prok ambong si claim nangi sitala so CM atum non ke dobom BJP council tum claim hai hede athema alang litum ke claim hai he ke alang litum ka pheri ke la Bihar pen ke wa Bengal pen ke wa Bangladesh pen ke wa atum a vote pen si alang litum election ke hai chot ti la si election ke hai ra ke chulong bom ye bhan kam ke claim long bom ye bangali alang litum reng tik am chot anak lota reng tik an dagali sar o elang ako na ji alang litum ke claim unji la atami wala litum alang litum sumara dom han alang litum ke mat hati akhe long ri phan ke mat hati la posi la bang so Allah ta silam itum dede la sini tu la bang so Allah silam serak ni sini tu pulo la pen ke hala tum ke parliamentary struggle laki
election hai si claim nang gi pala lage democracy along in democracy government along ki pualam lo ki to lage order lo lage election hai si public mandate pulo la election ke hai ke public mandate public hukum ajak kong pensi itu jak ta claim nai la si election hai nang gila non ni tu election hai eda rapat ni dum lang dun prong na thang da klemun ne pu dun were chona na lage ki pu dun thang da le belu mahala election pe hai tu hala tum phansi pe hai tu da ti lo ke SB bang da li leta SB bang e chekroy dun ne DC bang be boloi kroy ne nili tum hot DC ke la son gali non apenan ni pualing ku akam gali dage non ge na so di sia bage apenan ni pualing ku akam bang lage CRPC ki pu IPC ki pu alam gali hala song hita ki pu alam gali apenan ki pu alam bang sia lang li tung claim tu ro la bang ke terak me alam la posi ni tum lage condemn lo la son wi nang ni athema constitution along article 19 ating ni li tum rat atum in some jin pe strike long hangga strike ta dolong assembly long la pen ke procession da dam long rally ta dolong la potsi nilitum abinong e permission da hang nang ni information di pichot nai la si pini pen anke nilitu la non ke apharman 144 CRPC pulo non ke 163 som hitalo hala bang sot ating pen order pipe tikke nilitum permission da NLO information si pichot ko DCFP panke pini penke la penke la VGR long le pen ke la ke eviction back nang ji la ke ni tu pul ke claim nei ta election ke hai tu la ke je thana kam na li ko pye wasi election ni hai jong si alang ni tum election hai data alang li tum han public mandate pi data alang li tum claim un etek te bolota alang li tum CM EM MLA MP pen ta resign lap nang ji ba alang li tum hala pen resign je te BJP pen resign nun he ako ni li tum da sedan nun de dile election ba pen dono ni tum sedan nun de alang li tum yong si resign lo te aprang da pulo non da pulo ni tum ba ke la hello ni tum pu la potsi la pen ke hala article paragraph 2 sub paragraph 7 pen election ka pedo la pen voter list ka pedo allo daw high court ta pulo pe selam serak non pulo la selam serak na jik na hendo BJP 6 dola pun proses workshop han da do nang de cetang at lang sing du le